Usekela mongameli uDavid Mabuza uzakuphekwa esophulwa ngemibuzo ngamaqela ezopolitiko kwindlu yowisomthetho ngomso. Le mibuzo iza kuquka indima edlalwe ngubhubhane ogilikanqwe wecorona ekuhlolweni kwezinye izigulo njengesephepha iTB kunye nentsholongwane kagawulayo iHIV. Namhlanje nangomso abaphathiswa kwicandelo lezorhwebo economic cluster baza kuxinwa ngemibuzo kwindlu yebhunka lamaphondo kuzwelonke iNCOP ngamafuphi. Zimalunga na60 iikomiti ezicwangcisela ukubamba iintlanganiso ngobuxhakaxhaka bale mihla. Amalungu epalamente ajongene necandelo ezobulungisa nenkonzo yokolulwa kwezimilo kwindlu yowisomthetho baza kuphulaphula ingxelo yesebe lenkonzo zoluleko malunga nokukhululwa kwamabanjwa i-19,000 ngengqawule ukujongana nentsholongwane ngugilikanqwe obhubhane wecorona kwakunye nemiba echaphazela ukunikezela ngeenkonzo kweli sebe. Ubudlelwane phakathi kwamabanjwa kunye namadindala kuseluhlwini. Ikomiti ejongene nophuhliso loluntu iza kuqugula ngomthetho osayilwayo ochaphazela abantwana kule veki. Lo mthetho osayilwayo ujongene namalungelo abantwana emfihlo kwakunye nokhuselwa kweenkcukacha. Iza kuthi rhwaqu nakumalungelo ootata abangatshatanga noomama babantwana babo.